rahmatulláhi wa barakátuhu. Toi Malaysiar mazé añára zedún Rohingya así, iín beggúnottú ehón ekkán important mani aiyé zí, mustahador mazé ki gorá foribó hoilé, ziín pelarian hoi ehón añáráre card der. Age noiya card dil dibar mazé beggún bangsa Rohingya hoi accíl, agama Islam bangsa Rohingya Myanmar. Ehón ítara zehón ibá haçi félaiye, iín uggúa UN or politic. Kiyólla hoilé beggúnottú báfa foribó, clip gán lamba óileyo fúinno báiyain. Añárar ettóttor bodnam hontú óiye, eddiyan añí tuáñrare dahái di, añí beggúnottú báfa foribó, clip gán agagura share gorá, share goríba. Hondilla hoilé zenne uggúa haru di Kuala Lumpur Stadium or mazé loi zaiyóre UN e. Íbar mazé hon zat, hon zat, hon zat no sawa. Toi Malaysiar mazé UN loiyóre uggúa government loi hotá asé de ki Rohingya zatore card dibolla, Rohingya zatore mani loibolla buli Malaysia loi UN loi uggúa hotá asé. Toi UN hoó de íba hoi faro báiyain, íba hoó ki beggúne hoi faro. Te etolla hoódde ehón añáttu zanai dito mone hoódde ki hoilé, te ítara íba baade ki goijjé, Malaysiar government e zehón eçe zaiyóre dóijje, tarare edún manúic iín ki hoiyér, eçe de zoilla borilla zat beggún asé. Te Malaysiar government e ekkena gorí ottá edún hondilla UN e oinno oinno koumore card der diya. Te yián tará eddúr razi, tará ehón ar UN loi ehón ekkán michang no goré, UN ottú zemon hoó gorí de féler. Te aijja Malaysiar mazé UN e card der hoilé Bormar 10-12 dhoilla koumore card der, onora hoi faro. Te añárar foilla cúrur mazé añárar Rohingya card failam de inor mazé beggúne hoi faro, báiyain furan maincé de zodi beggún Rohingya hoi leká accíl, ba bangsa Rohingya hoi leká accíl de onora hoi faro, pelarian, refugee, refugee hoi accíl de, buijjó na báiyain? Refugee hoó de íba uggúa lofzo, pelarian hoó de íba uggúa lofzo. Iín bicí dure. Refugee loi pelarian loi dure. Refugee mani ítarattú dec asé, ítara mani honó ekkán óiye, mamela óiye endilla. Pelarian hoó de íba doura. Yá ki gorí félaiye, añárar decor yíanor marum gorí félaiye. Toi ítara UN e yían politic kiyólla goijjé hoilé, government e zehón UN ore siber, oinno oinno zatore card der ar. Toi UN e ki goijjé, ítara politic goríyore hoó de endilla goillé no óibo, Rohingya zat ibáre pelarian hoi banai félailé, mani añára ókkol zatore card di faijjum, nam táibo de Rohingya zator. Ham óibo de beggúnor. Baf hísabe báiyain beggúnottú matiya uçá foribó, ze zintú fare intú mata foribó, mui ezzonor hók no, fottí nettú manúic mati uçá foribó, fottí zagattú manúic mati uçá foribó. Añárattú government loi fight gorá foribó, UN loi fight gorá foribó. Toi ki hoilé báiyain, beggúnottú só, te añárar card tinottú ki haçi félaiye? Rohingya refugee íba haçi félaiye. Íba haçiyóre kiyé tainne? Pelarian Myanmar. Yá ki gorí félaiye? Pelarian Myanmar hoilé Bormar mazé zedún manúic Bormar asé, Malaysiat goillé, un beggún pelarian. Toi Malaysiar government e yá hoi fare de ki duniyai agagura ceña gorí de, añí Rohingyare card dir, tuáñra foñte gañre no dóijjo, card yián check gorí di félaiyo. Endilla hoilé beggúne hoi faro báiyain. Te e time or mazé Malaysiar government e hoi fare de ki, raiyete hoi fare de ki, Rohingya zatottú card asé de, ar honó koumottú Malaysiar mazé card nai, Rohingya zat de card ola. Te ehón ítara politic gorí mamela ibáre hondilla goijjé, badile Rohingya badok hoiyóre beggúnore der de ki card, UN card. Namman ki pelarian. Te pelarianor bútore forok forok asé, mane Malaysiar government e lekké ehón no goijjé, Malaysiar government e loiye hare. UN e gorér ki, iín añárattú mati za foribó. Te ehón añárar uore beggín mamela ói zargói de, zehón pelarian Malaysiar government e ar der iyó giya public e hoi fare de, Rohingya zatottú card asé de. Yá oinno koume hórabi goillé ki hoór, card yián deilé mottor hoó de Rohingya. Card yián deilé Rohingya, Buddhist óggoi, Mong óggoi, Sing óggoi, Kessing óggoi, Bangla óggoi, ze koum óggoi, Malaysiar mazé. Fot gorí ki hoódde, ítara ar oinno koum no hoór, Rohingya en hoódde. Toi ókkol koume card dóriyóre mamela gún gorí añárar uore tuli de. Te ehón añárattú yián government loi ek nombor fight goron sai, UN loi edde government loi. Iín beggúnottú mati uçá foribó, mui ezzonor hók no, bazi ól, Malaysiar mazé zedún manúic asé, mui beggúnore homot de. Zeén age añáráre kard dile, añáráttu gormentoré zana foribó de ki, edún edún maincóre kard diye, edún edún kouminoré kard diye, iín beggún ki Plariyan? Iín beggún ki Ruáingga? Tuáñráttu yián age cek gorí saá foribó. Toi mottú zedún hoibar accíl, iín mui beggún hoiyúm báiya, midiya óite, gormentor óite. Beggúnottú mata foribó, mui ezzonor matale honó báiya noóibo. Buzón né, beggúnottú mata foribó. Te ehón óde añáráre kard honnúa bodoli diya foribó, zennúa Ruáingga rifuji ibá añáráre kard bodoli diya foribó UN ottú, añára gorment loi, NGO loi dóri añára fait gorí, UN loiyóre. Añáráre kard ibá bodoli dile, añárar namoré, Ruáinggar namoré, Ruáinggaye amottú kiyó gorí aní faijjum, kabar gorí aní faijjum, saf gorí aní faijjum de. E thaimor mazé zehón ze zatoré nam óibo, ze zatoré nam óibo, ze zatoré kard óibo, ya gormentottú dóitto aram, goijjé hoiná yián sobut faitó ítarattú aram. Te ó báiyain, iín añárar bicí boro boro búl, añárar Ruáinggar zun neta keta asó, bidecót asó, oinno oinno decót asó, Malaysiar bútore asó, tuáñra añárar ek nombor búl, yián añára age no gorí. Yar age yián bicí motto hoilam de asé, añárar hodún boro boro dhosa ókkol aibó, karor nam yián bodolon. Te yar dhosa iín Allaye foóñsar, Allar hókum. Te añáráttu ehón fait gorá foredde ki, gorment loiyóre, añáráttu UN loi gorá no foré, age gorment loi gorá foredde. Añáráre foóila cúrur mazé zendilla kard dil, Ruáingga rifuji, en hoiyóre añárar kard ibá añárar nam amottú bodoli diya foribó. Ar ze koum asé, e koumor nam loiyóre, e koumor giya loiyóre taráre kard diya foribó. Toi tuáñra e thaimor mazé hon koum hóraf Malaysiat, hon koum gom, e thaimor mazé gormentot táibo de. Ehón ze goríbo gorók Ruáingga, ze goríbo gorók Ruáingga, ze goríbo gorók Ruáingga, beggúne buzór, beggúne dekór, beggúne fúnor, beggúne hoctho ókkol fóra báiyain. Iín beggúnottú mati uçá óibo, Malaysiat zedún manúic asé beggúnottú. Mottú yó zeddúr fait goríbar asé koum, añárar koum dóra óiye dinna, zen mamala gán óiye, Sungai Bakkar, mui yó bái fait gorat asóm. Hoddúr gorá mazé mui paper ot óite, gorment loi óite, midiyar mazé óite, TV t óite, beggúla fait goródde onora dekór, mottú beggín bukti yó asé. Honó dhoraiyóre añáráttu faida nái, añáráre World Cup or zendilla bol, añáráre ehón endilla bol banai hái uddá zanai. Hondilla hondilla zulum, hon dece hon dece gorédde, Indiattú loti añí beggín zanai aiccí, Thailand, Malaysia loti beggún zanai aiccí. Hodún manúic ziyólot asé de, iín añí zanai aiccí, onora paper ot sai faribá, hóbor ot fúni faribá. Kiyólla dhoraibar rasta añáráttu ar nái de, añáráre zehón bangunanor bútor góliyóre marer, añáráttu honó dhaibar rasta nái, añáráttu yó itiyá zagói foribó, mari no fare fán. Te ehón añáráttu ar dhoraiyóre ó báiyain honó faida nái, añárar gán añáráttu gorí zaa foribó. Honnán hoilé ek nombor kard. Añáráttu gormentor dhora foredde. Gormente UN ore dóribo. Tuáñra kard ze bangsa, ze koum, e koum nam diyóre kard do. Añáráttu ibá dhora foribó. Ruáingga óile Ruáingga, Mung óile Mung, Cing óile Cing, Kecing óile Kecing, Bamma Muslim, Yakai Muslim. Forok, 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 forok zat ókkol asé. Kaiya, Kecing, Mung, iín beggún asé. Malaysiar mazé kard diyé de. Beggúnore ehón kard tán diyé de ki Plarian. Plarian hoilé mottor eçé oinno koume báfe de, Malaysiar raiyat ókkole báfe de, Ruáinggattú asé de kard. Ruáingga zatore mani loi de yián hoi fare de. Gormente yián buli tare. Te etolla añárar uore bodnam beggún uçí aiyé de bái. Ze goríbo gorók, ze decót goríbo gorók, Ruáinggar uore bodnam bana zagói. Ar kessú báiyain de, oinno decót báiyain de, añárar Ruáingga kard de, ziín añáráttu saf gorí aá foribó, gorment loi óite, UN loi óite, kard amottú bodola foillé bodola foribó. Añáráttu yián gorí aá foribó. Etolla hoijja báiyain, beggúnottú sáti diya foribó, beggúnottú yiánor mazé mata foribó, ar zodi no mator hoilé nizor golar mazé fáñci nize diba de, endilla aiyér mamala muntu, yiánolla buli. Te ar ze mamala gán óiye yiánor mazé ó báiyain, ze zeddúr faro eddúr kontrol goró. Uikká, uikká, onora midiya, social midiyar mazé, YouTube or mazé, giya TikTok or mazé no tuliba ó báiyain. Kiyólla ó yián óiye añárar báiyain dóttu elóm ekká hom, ze ziyán fare yián endilla arekkán barái tule. Yián onorar dehá zar kessú báiyain de hóde guli maijjé hoiyóre hodún Bangladec hodún eçé kilip ókkol onora fúnor bidiyo duñredde. Iín bicí búl hotá. Guli maijjé hoiyóre, marar hoiyóre, añárar maa boinor sotor dehá zar hoiyóre, iín bicí boro boro búl ókkol hotá iín. Onora fúniba, zennúa uggúa eçé gurufór mazé duñror onora bidiyo yián dekíba. Yián bidiyo honnúa aññí yó mana goijjí bidiyo yián thani félaibolla, onora beggúne ekká hoó bidiyo yián thani félaibolla. Kiyólla social media hoó de íba, zattú ze zeén mone hoó eén hoi fare, mohór, ari no fare. Hoibó de zene bazi óinde añára 10 zon, age báfa foribó. Añára zehón dec yiánot así, kanunor uore táa foribó, kanunor uore sola foribó. e manúic basi fare de. Bekanuni hodún hotá hoiyóre arekkán ar hodún ar uggúa gobormentore elzam tuli diyóre ar hodún manúic e decot asé yían age báfa foribó. Ude gal maille noóibo, social mediar mazé beggúnottú báfa foribó. Añí kilip yían tuáñrare one tuli diyum, tuáñra one fúni faribá. Hondilla hondilla hotá ókkol hoódde, onora beggúne íbare dóro. Íba hon insán, íba ki háiwan, ki insán, íbare dóro. Endilla endilla hotá ekkán hoi no fare. Íte hon zongolot táke hone zane. Báfa foribó na, ar edún koum asé de. Íte ekzone gal marar zoriya hodún koum añára duk faiyum, yían age báfa foribó. Añárar gín añára goborment loi añáttu zeddúr gorá forer. Añí midiya loi te beggún loiyóre ham gorí zaire báiyain, dua goijjó. Añáttu zeddúr gorí za forer, añár koum lai eddúr gorí zaiyum, añí hono fissá no zai. Ar ze faro te báiyain, e manúic zin dóra foribó, zinore zaga no diba. Ekzonore ekzon hoi do, manúic ín zodi ossé lot fai óile hoile onora fulicor háwala gorí de félaiba. Ar zodi háwala gorí no do, one zaga diyo, ze zaga dibo ítare gobormente beci aiyé iyu goríbo. Tin dakkán mani ítare kanune zeddúr fare gobormente baráiyore goríbo. Kiyólla ibá gobormentor uggúa muhálef ham óiye, duniyair mazé ekkán bodnam óiye Malaysiar, yíano báfa foribó. Kiyólla goijjé de hodúne, bazir de añára, añára Ruáingga koum. Goijjé de hodúne, bazir de hodún. Tuñí beggín báfa foribó, to gobormente ye báfer, onoráttu e mamala gánor mazé, ó báiyain, añí tuáñráttu fot dóri, maf sai, óiya noiya kilip tuáñra no banaiyó, bidiyo ókkol no banaiyó, oinno oinno bidiyo ókkol no banaiyó, Malaysiar gobormentor muhálef goríyore. Kiyólla beggín báfa foribó. Yián hono Malaysiar gobormente ye goijjé de no. Yián hodún hóraf koumor zoriya óiye, beggúnottú báfa foribó. Ze zeddúrot fare eddúror mazé nizam ói táiba, nizore nize sefti loi soliba eddúr. Te añí beggúnottú maf sai báiyain, ar ze manúic dóra foijjé ítarare onora zaga no do, ítarare onora sáiya no do, onora duk faiba. Yá gobormentor hotá mozin, ítare beci tin dakkán, ítare beci aiyé iyu goríbo, beci charge goríbo ítare, ze zaga dibo ítare. Yíanolla buli añár báiyaindóre añí zanai dir. Te beggúne susondane soliba. Ek nombor hotá óilde añáráttu kaáñr nam, í namottú bodola foribó. Añáráttu goborment loi fari, NGO loi fari, UN loiyóre fight gora foribó. Añára ze thaimor mazé goborment loi goijjum, gobormente UN ore dóribo. E thaimor mazé añárar nam añára amottú aní faijjum, hóraf koum honnún ibá bái uçí zaibói. Hóraf koum honnún ín duniyair mazé nam ibá neeli aái zaibói. Etolla hoóide bicí koum ókkole añárar kaát ibá dóijje, añáráttu ínore gobormentore gosá dibar, añí ekkán kanun neelai, ekkán agorí, hon hon koume dóijje dé añárar kaát, hondilla hondilla koum ókkole dóijje dé, ín beggún añáráttu goborment loiyóre ham gorá foribó. Te e thaimor mazé añárar nam sáf ói aibó dé. Ruáingaye hono hóraf hóraf ham ókkol gorédde no. Oinno koum hodún añárar Ruáinga kaát dóriyóre tará mamala gín gorí añárar Ruáingar uore aizagói. Duniyair agagura bodnam ór. Iín hodún bicí asé de hotá. Ar hodún báiyain de óiya no óiya hodún bidiyo banaiyóre goródde, onoráttu ki demak asé, ki demak nái? Yián ki onorár dec náki foriyar dec? Eéñte social media faiyó, fún uggúa faiyó, mottor zattú zeén mone hoó en gorór, TikTok or mazé zattú zeénlla gorí tulto mone hoó éilla gorí tulór, húciyar ó báiyain. Malaysiar goborment hoó de íbattú dóitte 5 minit no za, onorá báikko. Onorá dhoilla bodhoilla goríba, onoráre charge goríbo, onoráre tuai dóribo. Etólla hoódde añárar Ruáingga báiyain, onorá bidiyo banaiyóre dhoilla bodhoilla gorí no tuilló. Gobormentor hotá mozin onorár ga onorá nizam mari táko, tarár ham tará goríbo, tarár tua tará tuaibó, tarár dóra tará dóribo. Mohor añáráttu ekkán ki, ze manúiccún kemottú báñgiyóre neille, itaráre sáiya no dibar ek nombor gobormentor order yián. Immigration óitte, goborment óitte, itarar order. More hoiyé de yián onoráre mui homot de. Te ó báiyain, zaré te sefti gorí soliba, ar goborment kanunore onorá langa no goríba, beizzot no goríba, tarár budaiya zennú asé, budaiya hoóde tarár decór uggúa zehón yó asé, ibáre onorá beizzoti no goríba. Ar tarár decór mazé tinnúa koum asé, Malai, Cina, India. Tarár muúntu tuáñra blagga no goríba mani, añárar decór mazé hoón bahoti no deháiba. Tarár muúntu borai no goríba, tarár muúntu exchange no goríba. Ek nombor iín gobormentor óilde hotá. Etólla tuáñrare zanai dir, tará zanai dite hoiyé de gobormente, añí tuáñrare zanai dir. Ó báiyain, ek nombor nizore nize sefti gorí táiba. Añárar ham óilde ehón añárar kaát yián añáráttu amottú bodoli, nam bodoli ana foribó. E thaimor mazé añára ottáiyum de, goborment ottáibo de hon koume hórafi gorédde Malaysiat, hon koume ki gorédde yián beggín goborment ottáibo. Te assalamu alaikum, añár kilip fán fottí zaga zaga zafán gorí diba báiyain. Añárar manúic beggún ekkán ucíyar fán, kaátin loiyóre. Assalamu alaikum.